pamene anthu akuonera ojaza akalibe mlandu. Peji ya mmodzi mwa amene amaonetsa pa Facebook zochitika za Dr. Michael Ussi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Winnie Nyondo. Anthu enanso aupandu, anthu ena osafunira zabwino ayitenga peji imeneyi ma hackers. So chilichonse chomwe chopangidwa post pamenepo sakupanga ndi iyeyo iyayi, koma mwina ndi anthu ena aupandu amene akupanga zimenezi. Ifeso amiba akuluakulu pabwera bambo wake uyu sikono abwera kungalula akungalula bambo yake ndani auyu bambo yake uyu sikono akungalula ori kwa amene amati bwana wake aujera kungalula gawa zili bi ubadisa jaso akungalula sizode urida wake bwana wake ali mugulu wa ndramazo ayiruze uri koma mandete ndi madzi bambo yake sikono bambo yake amene akungaluliramo kwa amene majera munkhani imene yoyo akungalulayo muli simudzi wazo. Bambo wako iwe bambo wako akungalula kwambiri, akungalula bambo wako iwe bambo amene okay. Yeah, welcome back. Akulu sorry I'm busy komabe nkhani ekhuza ndi ma update ankhondo ndi osadandaula. I think pakati libano at least kulika iziwezi ngasati udikira mawa kuti pa 15 August pamene ndithu Trump komanso ndi Trump ndi Putin akumane ku Alaska kumene kucha ku America kumene ndi osadandaula ma update still ti pasaneso kumano sikuti ali ngati mwakuti yayi mwa push ngati mmene zinalile mbuyo mwayi akungoenda mwa slow joncho ndi anyway zimenezo ndithu update tipatsana bwino osadandaula nkhani ya update kumano apapa update imene ili panopa ndi nkhondo imene ili ku Malawi pakati pa Michael Ussi komanso MCP that's MCP and chimene timafuna tiyankhulane makamaka ndi ma statement amene atuluka makamaka kwa okay tisanapita kumene koko choyambirira tinene pano kuti page ya Winnie Nyondo amene amayenda ndi Michael Ussi kumapanga ma videos onse kumajambula china chilichonse kakuti amene wa media amene yu Winnie Nyondo page imene ndithu yalandidwa siti kudziwa amene walanda page imene kuti ndi ndani koma obviously ineyo mukapita ku polisi mukanena kuti ineyo ndabeledwa mwakuti kapenda pangata chipongo mwakuti apolisi amakufunsani kuti who is your suspect, iwe uganizira ndani iwe mazati ngati sikumvetsa bwinobwino amakumasulira kunena kuti wayambana ndani wayambana ndani amene kuona zoti wewe atha kupanga zimene zizi right. Ndiye pakadali panopa suspect amene waba page ya Winnie Nyondo ndiye kuti ngati atakhala kuti Michael Ussi kama ndi Winnie Nyondo wapita ku polisi ndiye kuti iyeja akamufusafusa kuti omwena kuti ukuganizira ndani akapata akamfusa kuti iweyo ukuganiza wayambana ndani. That means yeah definitely ndoti answer ndiye mweyo ineyo ndiye ndikuidziwa answer kuti page imene akhozokhala kuti abanda akuti suspect until proven guilty or guilty proven whatsoever. Nde nkhani ndimeneyo nkhani ya Nyondo page ya anthu 449,000 page imene ndithu yarani yapita. Anyway, imene yapita imene. Ndeno nkhani ina imene inalipo ndiona kuti ndi nkhani okhuza ndi amodzi siku nkuyo zimene anayankha dzulo usiku makamaka
kwayankha Kathe Maulidi kuti pamene papa tiziti chikuchitika ndi chani kumene kuku achipani mukulowolera nkhani za boma ndi lina chipani ndi china nde Moses Kunkuyu anakayankha yankho limene likusiyana ndi yankho limene a president ayankha. Mneneri wa boma akasiyana zoyankha ndi president wa boma. Mongo kumputsana Moses Kunkuyu akuti yes nkhaniyo ndiona ndithu kuboma ako ndithu kuti diziti zimene zizi a president akuti hayi tinatseka. Contradiction. Ena mbekere mbomamu ndalama zikungobedwa ayi vulo ndinu amene mnatseka maso anu kuti muone mmene tinatsekera mitaji yomwe amabera abantu ndalama mbuyomu. Ndipo zikanakhala zoona kuti ndalama zikungobedwa mukanamatchula dzina amene mwamuona akubayo ndi ndalama zimene wabazo. Mwachuluka tubodza mdziko muno chifukwa cha anthu osafuna kutsekula maso kuti aone zenizeni zomwe zikuchitika. Zina zimapetsa chisoni kuti nato ankhani omwe akumapezeka wena osafuna kutsekula maso ndi amangokhalira kukamba zinthu zakumva za m'maluwa. Panayankhulidwa china chokhudzana kuti kuboma, right? Like Monena zoti what does government make of the other claims? Ngati boma ndife othokoza kuti chimene president chakwera wakhala kumanena kuti dziko muno mulikatangale maofisi ambiri the presidency now yonse ikuyankhula chinthu chimodzi. Ndikuti onse amene ali mu presidency muja akuyankhula chinthu chimodzi imene president chakwera wakhala kunena kuti dziko muno mulikatangale koma wakambusa mukakhala phe musuti yanu ya golide ndi black ati amachisa mmene muli inu nkumachita kwanuko muli ndwi mbusa mukuti boma likwenda bwino. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assembly. Funso kapena iyani inuyo mziko muno zikwenda bwino. Pajene ndendane nakale sinjira zonse. Iwe galu kwala maso ruanga ndinazikamba koma niyeserabe. Yeah. You know,